তো হেল্লো গাইস, আই এম আরিত্য, ওয়েলকাম ব্যাক টু আনাদার ব্লগ। তো এইটো হবো আজিৰ পৰা মোৰ ইন্ট্রো। হ্যাঁ, তো ফাইনালি পথাৰৰ কাম অলরেডি কমপ্লিট, ধান চান ৰুই পুৰা কঠিয়া ৰুই কমপ্লিট হৈ গ'ল। তো এইকেইদিন চাৰি পাঁচ দিনমান হ'ল বেকাৰ বহি আছো ঘৰতে। তো ভাবিছোঁ অলপ ঘৰৰ পৰা ওলাই গুৱাহাটীত অলপ অনুসন্ধান কৰোঁগৈ, কিবা জব চব পাওঁ নেকি। তো ঘৰত বহি থাকিলেতো এনে নহ'ব, দেউতাইটো সদায় খুৱাই থাকিব নোৱাৰে। তো মই নিজে চেষ্টা কৰিব লাগিব কিবা কৰিবৰ কাৰণে। তো মোৰো মনটো বেয়া লাগে যে দেউতাৰ পৰাতো সদায় কেনেকুৱা পইচা কৰিম। তো ভাবিলোঁ অহাকালি, তো মোৰো বৃহস্পতিবাৰ, তো কালি গৈ চাওঁ গুৱাহাটীলৈ কি কাম জব মানে পাওঁ, অলপ অনুসন্ধান কৰোঁগৈ। তো তাৰপিছত সেই ভাবিয়ে মানে মই যাব ওলাইছোঁ অহাকালি গুৱাহাটী। তো এতিয়া গুৱাহাটীত যোৱাৰ আগত মানে আজি মজাকে কাপোৰ চাপোৰ ধুই লওঁ, তাৰপিছত মোৰ ইফালে বাইকখন বহুত দিন ধোৱা নাই, ৰঙা ৰঙা আছে। তো বাইকখন ধুওঁ, বাইকখন ধোৱাৰ পিছত এতিয়া মজা চিকচিকীয়া হৈ যাব আৰু। তাৰপিছত বাইকখন ধোৱাৰ পিছত মজাকে মানে কিবা অলপ চেনৰ প্ৰব্লেম আছে আৰু ব্ৰেক ঢিলা হৈছে, তো ব্ৰেক চেনটো ভাল কৰি আনো। তাৰপিছত ৰাতিপুৱা পাঁচটাৰ মাজতে আমি শেষ মানে জৰুৰী পৰীক্ষা আছে আৰু লগতে কিবা কামো বিচাৰি যাওঁ, যোনটোত মানে সফলো হ'ব আৰু। তো গাইছ এইটো অলপে স্ক্ৰিপ্ট কৰিব, সেইখনলৈকে চাই থাকিব, মানে বহুত দিন ভিডিঅ' দিয়া পৰা নাই। তো একচুৱেলি ভিডিঅ' দি থাকিব লাগে যেনেকুৱাই নহওক, যি হওক, মানে য'ত গ'লেও যি নগ'লেও, বাট মই ভিডিঅ' দিব পৰা নাছিলোঁ। তো ফাইনেলি মাই বিচ ইজ ক্লিন, পূৰা চাফা হৈ গ'ল। কাল জানে কেলিয়ে চুৰু। তো গুড মৰ্ণিং, গুড মৰ্ণিং ফ্ৰম আমাৰ সহৰা পেট্ৰল পাম্প। তো ফাইনেলি ফিল আপ কৰিলা, মানে ফিল আপ কৰিলোঁ, আমি এতিয়া যাম এতিয়া চাফাৰ। তো লেটছ গো, একেবাৰে মটৰ ব্লকতে লগ পাম আৰু। পোন্ধৰ মিনিটমান ৱেইট কৰাৰ পিছত এখন ট্ৰেইন গ'ল, তাৰপিছত এতিয়া আকৌ আমাৰ যাত্ৰা আৰম্ভ। দিছ ইজ কেতেলিয়া। ফাইনেলি আহি পালোঁ, মানে যিটো কামত আহিছোঁ সেইটো কামত আহি পালোঁ। তো ক'ম আৰু অলপ পিছত, চাই থাকক। অলপ পিছত মই আপোনালোকক দীঘলী পুখুৰী দেখুৱাম আৰু দিছ ইজ গুৱাহাটী, এইখন গুৱাহাটী পৰিৱেশ। ইমান জাবৰ জোঁথৰ পূৰা, ইয়াতে মানুহবিলাক শুই থাকে, এইবিলাক চাকি কৰি আছে, এইবিলাক জাবৰৰ দম, গোন্ধ তাৰমানে এনেকুৱা বেয়া গোন্ধ, মানে ওলাই যাওঁ কৰে এনেকুৱা গোন্ধ বেয়াৰ। সেয়ে গুৱাহাটী আমি বাৰু সদায় আহি নাথাকোঁ, আজি বহুত দিনৰ পৰা আহিছোঁ, দোকান চাওঁ গোন্ধবিলাক মানে অসহ্য লাগিছে। তো আনকমফৰ্টেবল মানে ৰাতিপুৱা চাহ খাইছোঁ। তো এইখনেই হ'ল কটন কলেজ, চাওক। তো মোৰ লগৰটো তাৰ নিজৰ কামত গ'লগৈ, তাৰপিছত মই এতিয়া মানে আমাৰ গাঁৱৰে আমাৰ ঘৰৰ কাষৰে মানে আটা, একচুৱেলি আটা খাব পাওঁ। তো আটাৰ ৰুমত আহিছোঁ, তাৰপিছত ইয়াতে ভাত খাব দিছিল, বাট নাখাওঁ মই এতিয়া, ভোক লগা নাই। তো অলপ পিছত ভাত খাম গাহৰিৰ লগত। তো সেয়ে আৰু, এতিয়া অলপ ব'ৰ হৈ আছোঁ, তাৰপিছত অলপ পিছত যাম দীঘলী পুখুৰী। তো মই এতিয়া বৰ্তমান আছোঁ দীঘলী পুখুৰীত, দীঘলী পুখুৰীৰ পৰিৱেশ চাওক, মানে আজি সোমাই পাইছোঁ ফাৰ্ষ্ট দীঘলী পুখুৰীত। চ' এতিয়া মই দীঘলী পুখুৰীত অকলে, দীঘলী পুখুৰীত চাইডে চাইডে অকলে, কোনো নাই, এটা ল'ৰা ছোৱালী ইয়াতে কোনো নাই, মাত্ৰ বাইছে এতিয়া 9:30 মান হৈছে, চাৰে 9টামান হৈছে। চ' কোনো নাই চাগে, অলপ পিছত আহিব চাগে, নাজানো।
actually kuno nai karena ya te khusrau dia nasil mau kemana nai beli kesel to olah pesan loja beri sih no boy toka mana ekor toka disu mau ya kalau saya file liki disu aja balance no boy toka kira liki disu mana to ekor toka disu mau tar besot mana no boy toka olah pesan loja beri sih to deh ar olah puri sah bolu dekoli bukan dia dino ahiu buanai mana ahi tak kau file rasa rasa sih dah jauh mana file kumuan no boy gitu to aja kumai sah pura epa kurim enakua pura epa kemana enakua enak kurim pura kurim epa kuri aja feel tu low di kalau kuri to tapi mana ya kopul beli aja buih aja but kopul tak kalah hal lagi loh to lah ya kowe etar utama manu aja sih, pat si manu ahana aja sun. Tapi paling kiba mana kargil judor, mana tank gari, aru beberapa orang fighter fighter asem mau edukasi sesuatu kirim, jam ini paling pura apa kirim tuh, paling sam gue. So, itu deals buat aja sun. Deals apa lo kau lihat a, aru barang dua tiga teman, to Instagram link tuh mau description udah tadi kiba, to jangan kau lihat follow kau di ba, to halal kiba, kalau beli sesuatu sah pada ba. Terdengar, reels punai bukel lagi kok. Ratiqua pura tiga bar, tinggi bar sahal lu ya. Tuh sahal itu amar petor nafah keno. Di mana amar hat kado man provision, hat tuh kabel lagi, hat kali halal behatu hal lagi thake. Tuh jauh ungu, mana lodo lai lok. Tar besot hat kam hat, kahori lok. Kahori nafah baru mak, boleh lok nafah lagi kok. Oh bapre, jadi tuh kayak road disе. Aji, enak tuh kolai baru. Aro besi kolah aja baru. Di file mur sarjana mana hoi gol? Hai file sih rasta naib eh? Kapan sih jamu kayak? Habis file file rasta sih. Di file apa kena kah hoi kuri jaga parim? Di file rasta naib. Ya hoga bayya, ese. Mau di file kuri nahu aro? Enak kah aku enak kuri nahu? Ya apa dekoi su? Di file saya kiri jodur beli bebahar kuri sih lebelak. Lebelak. Ini plus saya file biru sih lara ya hasil kunuba kunuba. Oh, hehe, raha nih jatah, tadap iya sih na. So, ya teman mana lah ya, kopul lah start hoi gol sake. To, sari pas sojurman kopul dekhi ya teh. To, ini teh mulai tak clip dekhi leh, orang mana ke? To, gudeh tu video kau mana nak, perpapat pitan sitan kau balik gua. To, kita ada kopul bah. Mau aja dah him, dari mur girlfriend, hoi orang mana? So, jika mur logo reason tak kita mau dekoli pokoknya part dah him, ada bohim, monor kotha harus nak kirim. Benda haram itu, benda. Kayu. Finally, we are here. Guwahati aja ya, Pak Lu. Tapi kalau kita menemukan kita pulih bukan aja, Su. Nama kan, kita nasan dulu. Ini Pak Lagi kami nasan dulu. So, this is Aja. So finally documents verification hoi gol. Itya rati papa ikut kuana matto sa halu dua barman. Aso itu pukul lagi sih. Pura jadi Dubai fatka boleh gue. Abis sore harus suffer. Just yo saw ke file. Pura line lagi sih. So this is Guwahati idea. Ini adalah hat. Ini adalah hat. Ini adalah hat.
Togasok itu mike man domo kuasa aku juga hasil kini mau ini dulu karena tasa hard hurry aja tapi itu mana kibata kuri khawa pare na so mau kuasa aja kita nih dulu karena di lah nih so itu mau saja kami pasar kayak komplit hari gol pura lap itu yang mana fresh fresh lagi segar tuh yuk mau kita kerja so jurah pada orang tarik sama